Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Abi, nyoe troh lôn keunoe, Abi, na peue keuneuk lôn tanyong bak Abi bacut. Ya, ya, ya. Jadi, Abi, lôn kalon-kalon lôn baca buku sejarah, Abi, nyang bahwa na lôn kalon ulama-ulama di Arab, ulama Yaman, Abi, nyoe keubanyakan berketurunan sahabat Nabi geutanyoe, Abi. Ya, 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 ya. Jadi, nyang keu lôn keuneuk tanyong bak Abi, peue keuh ulama geutanyoe nyang na di Aceh nyoe, Abi? Peue na nyang keuturunan sahabat Nabi, Abi? Oh, meunan. Gét. Ya. Gét, alhamdulillah. Jadi, uroe nyoe, malam nyoe, trok jemarakan tokoh muda, termasuk dalam majelis muda Peuti Gafdat. Jak tanyong nanggroe Arab, Yaman, dan laén-laén. Ulama dalam nanggroe nyan mandum keuturonan sahabat meunan. Ya. Atau keubanyakan. Nah, meunan. Peue di Aceh? Na ulama nyang keuturonan sahabat meunan. Ya. Jadi, lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Hayyu ya Qayyum. Jadi, memang persoalan nyoe, pertanyaan nyoe, nyoe persoalan nyang genting. Peue di Aceh na ulama nyang berketurunan sahabat? Sebenarnya, meunyoe takalon cit mandum. Baik rot pihak ibu atawa rot pihak ayah. Nyang meunan, karena sejarah jameun meunyoe hijrah u Aceh, hanjeuet ba ureueng inong meukawen inoe. Nyan ban, lagèe miseue Saidina Umar, na keuturonan di Aceh, Tuarun. Nyan ban, Tuarun nyang na di tepi raya, nyan keuturonan Saidina Umar, jih dalam sejarah. Maka jai that aneuk bineuk nyan. Tuarun nyan nibak keuturonan Ahmad Qusyaisy. Nyan meunan. Banyak ulama yang merujuk kepada Tuarun, baik dari pihak ibu atau dari pihak ayah. Lagèe takheun miseue Teungku Chik Tiro. Chik Tiro nyan keuturonan Abu Bakar. Jak tanyong bak keuluwarga ureueng nyan. Nyan ban. Ilôn nyang peugah Abu Tualôn. Nyan keuturonan Abu Bakar ureueng nyan. Maka susah that bak tapeutaklok. Nyan ban iman kuat-kuat that. Nyan ka bunoe lam nanggroe Aceh. Nibak indatu ureueng nyan dum. Nyan ban keuturonan Abu Salam At-Tirawi, keuturonan di ateueh nyan keuturonan Muhammad Amin. Nyan ban. Meunan cit keuturonan Teungku Chik Rubèe. Chik Rubèe nyan cit ahli sejarah mengatakan keuturonan Saidina Ali. Nyan ban Chik Rubèe pada dasarnya berangkat dari Aceh. Nyan ban indatu nyan berangkat dari Arab, geumeukawen di Aceh, aneuk pineuk berangkat Makassar, beranak pinak idéh, woe lom u Aceh, maka kheun Daeng Mansur. Nyan ban. Nyan geupiôh i Laweueng. Nyan meunan. Jadi cerita panyang. Nyan miseue jih Abu Adenan Bakungan. Nyan keuturonan Teungku Chik Rubèe, ya. Nyan ban, dan sigohlom daerah-daerah barat selatan nyang keuturonan Teungku Chik Rubèe, ya. Nyan ban. Nyan na nyang ka jeuet keu raja, nibak keuturonan-keuturonan geuh di Aceh. Na nyang jeuet keu ulama. Nyan ban. Lagèe miseue jih Syekh Ismail. Nyan ban nyan Syekh Ismail beurangkat daripada Gujarat keunoe u Aceh. Lheueh nyan keuturonan Abu Bakar cit. Geumeukawen daerah Lamno, geumeukawen daerah Pasé, beuranak pinak. Nyang meunan. Beuranak pinak, beuranak pinak. Nyang meunan. Nyang meukeusud ulama-ulama di Aceh mandum na darah, darah gapah daripada sahabat Nabi. Ya, maka jeuet iman kong-kong that dum sie lagèe Si Limom. Si Limom nyoe takalon ilèe, kana lôn teupeue lôn, lôn na nèk. Nyan nèk lôn nyan kakak Abu Si Limom. Lheueh nyan bah piôh rinong seujarah teuingat lôn. Nyan ban. Meusé Abu Si Limom. Abu Si Limom rot ayah Muhammad Taib, nyan Taib lé Said, lé Taib lôn nyang meunan. Nyan Muhammad Amin. Lheueh nyan beurubah lé nèk lôn na nan nyang digeula lé gob Cik Krueng. Nyan ban. Nyan gobnyan peureukeuen keuturonan Teungku Chik Kaya Panyang Lôn Neucah. Teungku Chik Kaya Panyang nyan cucoe daripada Teungku Syiah. Kon Syiah Kuala, Teungku Syiah nyang makam gobnyan di antara Alue Gintong deungon Lieb. Nyang na balèe geuseumeubeuet lé martua Aba Si Limom. Nyan Teungku Syiah, ma pane geularan Teungku Syiah nyang le that jameun hana. Teungku Syiah nyan beurangkat dari Yaman. Nyan ban Al-Yamani. Nyan ban lam ceurita. Jadi, aneuk nyoe ureueng jipeuleueh kaôi inan dum. Bak Teungku Syiah nyan di ateueh cot makam. Nyang meunan. Keumudian meunyoe rot mak di Abu Si Limom, miseue rot mak. Mak geuh Rubiah. Rubiah nyan mutasil sanad deungon Teungku Chik Lam Kuta nyang na di daerah peureukeuen Lam Bako nyoe, Teungku Chik Lam Kuta. Ban binéh dayah peureukeuen Abu Idris, Lam Bugak, binéh Lam Bugak, binéh dayah geuh nyan. Jameun jeurak nyan memang lam jaroe Abu Si Limom. Asai na masalah, ureueng sideh Lam Bugak geupeugah lé bak Abu Si Limom. Nyang meunan. Teungku Chik Lam Kuta. Teungku Chik Lam Kuta nyan mutasil sanad deungon Umi Rubiah di Sabang. Umi Rubiah geuh nyan, linto geuh nyan Teungku Chik Bak Iboh nyang keuramat that. Kilometer 0. Maka jeuet seulamat nanggroe nyoe. Nyang maksud keuturonan ureueng gét-gét mandum. Maka awaknyan gagah-gagah that. Nyoe masalah. Nyan, nyan. Maka jeuet neukalon keuturonan ureueng nyan, Alue Gintong teutap hana beuh. Walaupun kadang ureueng hana geuteupeue. Sabang meunan cit teutap hana beuh. Cit karoh, karena nyan teumpat indatu nyang meunan. Maksud nyang hana teupeue Teungku Chik Bak Iboh Sabang. Keuramat that. Padahai lôn di tiep thon lôn ziarah nyan. Nyan ban. Nyang meunan, nyang mangat lôn teupeue. Makanya, lahé ureueng malém teutap bak keuturonan ureueng malém, hana lahé bak biasa. Nyoe biasa jih. Maka oleh karena nyan, nyang jeuet lôn jaweueb, bandum nibak keuturonan ulama Aceh, na kheueh, nyan kheueh keuturonan sahabat dum. Lagèe Amzapat keunoe Aceh. Nyan ban. Gohlom lagèe Tanoh Ubé, nyan meunurot saboh ceurita, keuturonan Ibnu Abbas, paman Nabi. Nyan meunan. Lagèe Abu Ishaq Al-Laiti, pakon Al-Umri. Ishaq Al-Umri. Na saboh golongan nyang pince u Aceh nibak Bani Hasan. Al-Umri peue nyan, wallahu a'lam. Nah, lagèe meusti Said Abdullah. Tenaga Tani Farma, Said Abdullah. Nyan Al-Umri. Ban Abu Ishaq Al-Umri. Manyan peue nyan bukon, wallahu a'lam. Ha, jadi nibak keuturonan nyang gét-gét mandum jeuet keu ulama u Aceh. Nyang meunan. Nyang meunan. Jadi, hana kureueng sapeue nibak ureueng Aceh. Maka jeuet kha-kha that dum, cuba-cuba that. Rohingya hana soe seulamat, di Aceh geutem seulamat. Deungon tarohan barangkapeue mantong. Nyang ban. Meunyoe kon na darah penyelamat, han geutem penyelamat. Darah penyelamat, na keuh darah para ulama nyang geutem penyelamat ureueng Islam dan Islam. Nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Nyang meunan. Jadi, nyoe keuh nibak ulôn, mudah-mudahan meubeureukat. Na lom nyang peureulèe tanyong? Nah, cuma nyan mantong lagi. Oh, gét. Alhamdulillah, mudah-mudahan beureukat. Ulang kata, keturunan ulama Aceh, nyoe kebanyakan baik dari pihak umi ataupun ayah, kebanyakan keturunan sahabat. Nyang meunan. Keturunan sahabat. Maka jeuet, watèe trok keunoe, watèe lheueh haji wada, watèe lheueh meuninggai Rasulullah, para sahabat bertaburan lam muka bumoe geujak bak amanah Rasul. Watèe trok keunoe u Aceh, Zaid bin Abi Waqqas na geutamong u Aceh. Takalon ureueng Islam jikapunoe. Baru nyang geujak u nanggroe Cina nyang meunan. Karena jameun pusat perdagangan internasional Aceh, daerah Pasè. Nah, meunan. Maka inoe tabangkit semula deungon gab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.